Biara Turao poraiachimma? Oe, Turao, government-o BE ra·engachim. Biade gimaade Budbar, mija re·anggipa Budbar attamoni mo. Oe, oe, Budbar attamonin. Anti gimik sandioba man·jaha da·ning mo biko. Oe, man·jaenga. Maming nokoni manderang baksa gisik sa·dikanirangde dongjachimma? Ma nokoni gisik sa·dikani dongja, dongade. Hatta bini gisiko mainin sa·dikanirang dongenggichim ukosa chingade ma·sija. Oe mo? Uangin dukni ong·aijok. Aba suk ong·soja, news reporter-de ong·jachim aba dakoba. Aba kongkalninba. Oe. Dikeming. Maiba bini mikchagipana re·ba, re·ba nina dena, nora i·angai sing·a chinga nora i·ade i·ba bibiana, dikeming bini mikchagipade uan Wingero gate watatuani ade aganaro. O, bini mikchatangchi bia re·angade re·anga mo. Oe, re·ade re·angana aro me·asaba iade jeja iade re·baoe angan dile watatla ine aganaro. O, bini mikchakode Turani ong·ja? Turani ong·ja ia, na·ba kongkalni ong·ode ma·sigen ia Bolongpang Chichuchengnina. O, songba da·o call record-ko knangna gita man·engenok, anga nokni mandena call ka·emgani da·sio sing·ata. Unon nokni mande ang baksa golpoata. Ia na·song da·o call record-o knangna gita man·aha. Nokni manderang bilongen dongtogijaniko man·enga. Cha·togija, ringtogija, tusinapgija, baitan ro·siksakenggen. Da·o antisa ong·angengaha. Ia me·chik bi·sani gimaa, uni gimin ta·rakkale jemangan nikachim aro uiachim ia screen-o on·atenggipa phone number-na call ka·e uiatpaode nambegen.